Abuti, dumedisa bana. Hello kids. Le gonu re polaseng. Na le itukishitse go ithuta mantšu a mangwe a maswa. Mo polaseng ye go na le kgomo, nku, kolobe le kgogo. Na o a tseba gore lentšu le kgomo ke eng ka Seesimane? Le kgonne kudu ke cow. Hello cow. Bjale na lentšu le nku ke eng ka Seesimane? Le nepile ke sheep. Hello sheep. Bjale na lentšu le kolobe ke eng ka Seesimane? Le nepile ke pig. Hello pig. Na lentšu le kgogo ke eng ka Seesimane? Chicken. Now le kgonne kudu ke chicken. Hello chicken. Bjale le tseba maina a diphoofolo tša polaseng. Šala gabotse buti, šalang gabotse bana. Goodbye.